Playtime Rhymes. Cinco pequeños terneros pastaban en el campo, devorando su cosecha. Uno mugió a un pájaro, otro mugió a un árbol. Los demás mugieron tan felices como pudieron. Corrieron por el prado y dieron vueltas en la hierba, mugiendo juntos mientras pasan suaves nubes. Jugaban cerca del granero, corriendo juntos sin causar daño. Persiguieron pequeños insectos y chapotearon en un charco, mugiendo, riendo con un suave y diminuto lío. Cinco pequeñas ranitas de juguete saltaron por el suelo, saltar y brincar y saltar un poco más. Saltaron cerca del estanque y saltaron junto a la silla, saltando juntos sin ninguna preocupación. Una rana saltó alto con una voltereta y un giro. Los demás saltaron con una pequeña sonrisa alegre. Saltaron más allá de las flores y saltaron más allá de los troncos, saltando juntos como pequeñas ranitas de juguete. Las ranas de juguete saltaron cerca de las rocas y saltaron cerca de la alfombra. Saltando juntos así como así, saltaron cerca del río y saltaron cerca del árbol, saltando juntos tan felices. Finalmente descansaron sobre un suelo suave y frondoso. Cinco pequeñas ranitas de juguete saltaban por todos lados. Cinco pequeños amigos cerditos se revolcaron en el barro, oink, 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 cubierto de espuma. Uno gruñó a un caracol, otro gruñó a un árbol. Los demás gruñeron alegremente, tan felices como pueden ser. Chapotearon en los charcos y dieron vueltas, gruñendo juntos, jugando en el suelo. Oink, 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 persiguieron una pequeña pelota, rodando juntos y pasándolo bien. Olfatearon algunas manzanas y mordisquearon un poco de heno, gruñendo juntos durante el suave día soleado. Finalmente descansaron en un cálido y acogedor corral. Cinco cerditos felices de nuevo. Oink, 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 su día había terminado. Amigos cerditos felices bajo el sol. Cinco pequeños patitos nadaban en el estanque. Cuac, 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 a esto les gustaba. Uno graznó a una rana, otro graznó a un pez. Los demás graznaron pidiendo un plato sabroso. Remaban entre lirios y daban vueltas al sol, graznando juntos, pasándolo muy bien. Cuac, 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 chapoteaban cerca de un tronco, jugando juntos en la suave niebla de la mañana. Persiguieron pequeños insectos y se sumergieron en el arroyo, graznando y riendo como en un sueño.
Finalmente descansaron en una cálida orilla de arena. 7 pequeños camiones de juguete rodaron por el suelo, retumbando y dando tumbos y rodando un poco más. Pasaron los bloques y pasaron la puerta, rodando juntos. Se sintió simplemente genial. Un camión avanzaba a gran velocidad con un pequeño zumbido. Los demás rodaron mientras giraban. Rodaron cerca de los puentes y rodaron junto al árbol, rodando juntos tan felices. Los camiones de juguete pasaron por los charcos y se acercaron a la pared, rodando juntos y pasándolo bien. Rodaron por las colinas y rodaron por la arena, rodando juntos por toda la tierra. Finalmente, 4 ositos de juguete, abrazados en la alfombra, acurrucarnos juntos y darnos un abrazo. Se abrazaron cerca de las sillas y se abrazaron junto a la pared, abrazándonos juntos y pasándolo genial. Un oso abrazado rápidamente con un giro y una vuelta. Los demás se abrazaron con una sonrisa alegre. Se abrazaron cerca de las almohadas y se abrazaron cerca de la cama, abrazándonos juntos con corazones abiertos. Ositos de juguete abrazados cerca de los bloques y la alfombra, abrazándonos juntos, así como así. Se abrazaron junto a las ventanas y se abrazaron junto a la puerta, abrazándonos juntos y abrazando. 5 pequeños globos de juguete flotaban en el aire, balanceándose y desplazándose sin ninguna preocupación. Flotaron entre flores y árboles, flotando juntos en la suave brisa del verano. Un globo flotó alto con un giro y una vuelta. Los demás flotaban con una sonrisa alegre. Flotaban cerca de ventanas y flotaban cerca de sillas, flotando juntos sin preocupaciones. Los globos de juguete flotaban más allá de los bloques y la alfombra, flotando juntos y dándose un abrazo. Flotaron pasando colinas y arroyos, flotando juntos como sueños mágicos. Finalmente aterrizaron en un terreno suave y herboso. 5 pequeños globos de juguete flotaban por todos lados. 5 pequeños globos de juguete flotaban con alegría, flotando juntos desde la... 5 pequeños amigos conejitos saltaron sobre la hierba, hop, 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 rebotando tan rápido. Uno saltó cerca de las flores, otro saltó cerca de un árbol. Los demás saltaron juntos felices y libres.
Saltaron sobre las rocas y giraron bajo el sol, saltando juntos, pasándolo muy bien. Hop, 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 corrieron por el camino, jugando juntos bajo la suave lluvia de verano. Saltaron túneles y rebotaron en la colina. Pequeños conejitos saltando con habilidad, finalmente descansaron en una acogedora y suave guarida. 5 conejitos abrazados de nuevo. Hop, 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 el día terminó. Amigos conejitos, felices bajo el sol. 5 pequeños amigos gatitos se abalanzaron sobre la alfombra. Salta, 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 persiguiendo un insecto. Uno se abalanzó sobre una pelota, otro sobre una cuerda. Los demás se unieron con un salto juguetón. Giraban, daban volteretas y golpeaban con sus patas, saltando juntos sin pausa. Salta, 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 se subieron a una silla, saltando y abalanzándose sin ningún cuidado. Saltaron junto a las almohadas y saltaron al suelo, jugando juntos, siempre queriendo más. Finalmente descansaron en una cama suave y acogedora. 5 pequeños gatitos acurrucaron su cabeza. Salta, salta. 8 pequeñas estrellas de juguete brillaban en la noche, brillante y resplandeciente, tan suave y brillante. Brillaban cerca de las lunas y brillaban cerca de las nubes, brillando juntos tan orgullosos y tan fuerte. Una estrella brilló rápidamente con un pequeño giro brillante. Los demás todos brillaron con una sonrisa alegre. Brillaban cerca de los planetas y brillaban más allá de los rayos, brillando juntos en sueños mágicos. Las estrellas de juguete brillaban sobre los tejados y los árboles, brillando juntos en la brisa nocturna. Titilaban junto a los satélites y titilaban cerca de Marte.